Юйге игилик, хурметли къараучула! Бюгюн сизни бла студияда Биджиланы Людмила. Бизни арабызда махтаулары да кёп, сыйлары да уллу болгъан адамларыбыз кёпдюле. Ала бизни элибизге, джерибизге, тийребизге хурмет, берекет келтирип турадыла. Бу бериуюбюзню алай бир хурметли адамгъа атарыкъбыз. Бу бериуюбюзге къараргъа джууукъ олтуругъуз. Адамны тюртюп абындырсанг да, сёз бла абындырма деп буруннгу къарачай-малкъар нарт сёз барды. Акъыллылыкълары, билимликлери терен, кёп болгъан адамларыбыз арабызда тургъанлары себепли, биз да джашауну керти джорукъларына юрене джашаргъа барды мадарыбыз. Джашау бир кёзюудю, керти дунияда болгъан тюзлюксюз джумуш алынныкъды соруу. Байчораланы Батталыны джашы Осман-хаджи гитчелигинден бери адамлыкъны джорукъларындан чыкъмай джашайды. Ючкекенде Къызыл межгитде да биринчи азанны къычыргъанды Осман-хаджи. Бюгюн да айтханлай турады сыйлы къарт адамлыкъны шартларын. Осман-хаджини адеплилиги хар бир сёзюнде да, хар бир къарамында, къымылдагъанда да юсюнден кетмейди. Аллай халиде да ёсдюргенди хурметли къарт юйдегисин. Сизни мени келип адамгъа санагъаныгъызгъа Аллах этген иги муратыгъызгъа джетдирсин. Андан салып келип, как будто бир аламат адамгъа келгенча. Келгенсиз, Аллах не иги мурат этген муратыгъызгъа джетдирсин. Санга махтаныр джерим джокъду. Ма, не айтып махтанайым санга? Аллах буюргъан затчыкъланы этерге кюрешеме. Юйдегини ёсдюрдюк, Аллах болушлукъ берди да. Джокъду, хаталары бир затдан джюрегими къыйнамагъандыла. Не тюрме къыйынлыкъ, не аллыма милиция келмегенди. Бары да Аллахха шукур, ма бусагъатда, ай, махтаннганнга санама, ма беш-алты врач окъуйдула. Ма туудукъларым. Бак, билесе барын да, менден да ариучукъ билесе сен. Шукур этип турама Аллахха. Ол мени игилигим тюл, Аллахны игилиги. Ма баргъан джерлеринде да бет джарыкълы болуп, алгъышлыкъ болуп, кеслерин да алдырып, ариу халда окъуп туралла. Анга да къууанып турама, Аллахха шукур этип. Ма бу джалгъан дунияда джашадым, эгеччигим. Ёмюрден не адамны джюрегин къыйнамагъанма, не адам бла урушмагъанма, не адам арбазыма келмеген тарыгъып мени, не милиция келмегенди. Джарлы къарыуума кёре джашап, мангылай къыйыным бла, къалай да ауур иш болса, къалай да къыйын иш болса, аланы этип айланнганма. Ала бла ишлеп ёсдюргенме ма быланы барын да. Аллахха болсун махтаула. Энди ма бюгюн кюсем билмегенме да затым джокъду. Ма туудугъуму да туудугъуна къойнума, къолума алып турама мен. Кеси ёмюрюмде ма быланы немелерин, быланы къатларында бир аман сёз айтмагъанма, не ушагъыусуз сёз сёлешмегенме, не болмагъан хапарны айтмагъанма. Не джаны бла да Аллах бла кюрешип тургъанма. Аллах айтханны этигиз, Аллах буюргъанны. Адепли болугъуз, намыслы болугъуз, барындан да ол багъалыды деп къазауат этип, айтханымча этип тургъанла. Ана кёлю балада, бала кёлю талада деп нарт сёз барды. Бу юйдегиде уа бала кёлю ата бла анадады. Къайсы бири да бек сый бередиле атагъа да, анагъа да. Артыкъ да бек къызлары Зухра юслеринден кетмей, джанын атып къарайды атасына да, анасына да. Кишини да джокъду аман атасы, аман анасы. Бары да иги аналалла, бары да иги аталалла. Мени атам да иги атады. Айтханла, ёмюрюнде урушмагъанын айтханла, ёмюрюнде бир хыны этмеген, къаш-башын тюйюп да къарамагъан. Бюгюн да не то что бизге, элге да кишиге къарагъан деп билмейме. Адамгъа былай тиширыуча сёз эте башласакъ, былай бизге къарап, адамны аманына къарамагъыз да, иги джерине къарагъыз деп, алай неме этеди. И ол воспитание бла ёсгенбиз. А джашлары уа уядагъы учханда деп, бурундан къарачай сёз барды, ол сыналгъан сёзлелле. Ма ол уясында атам нени юретген эсе джашларына, ма ол джашлары да ма алай джашап туралла. Ма бюгюн кюнде юйдегилери бла, къайдам, бир хынылары джокъ, бир немелери джокъ. Бир да иги, къууанабыз, къууанабыз, Аллахха минг-минг шукурла, алай ёсдюргенине. Кёп адамны таныгъанды Осман-хаджи, кёп зат сынагъанды. Алай бир джылны ичинде бир адамгъа аууз джетдирмегенди, урушу болмагъанды. Хар бир айтхан сёзю да Осман-хаджини джюрек джумушакълыгъын билдиреди. Хар бир сёзю да дерсди, хар атламы юлгюдю. Атабызны махтап турсанг, бир кюн да джетерик тюлдю, эки кюн да джетерик тюлдю, юч кюн да джетерик тюлдю. Ёмюрю ма не то что ургъан или къычыргъан, къынгыр къарамагъан, ма алай ёсдюрген. Но сёзюне сёз, бир сёз айтса, къалай айтайым, ол сёзню, къалай айтайым, былай джюрегинге джетип, экинчи этмезча алай айта эди. Никогда урушхан, не джюрегибизни къыйнамагъан. Аллах ёмюрюн узатсын. Бек сау болсун. Бир адамгъа, джерни башында бир адамгъа да атамы ауушдураллыкъ тюлме. Сагъыш да эталлыкъ тюлме. Бек ыразыма. Ёсдюрген да этген, окъутхан да этгенди, ма терс эте башлагъанлай келип, аття, муну ма былай этсем къалай болурма десе, джашым, биз да ёсгенбиз, биз да кёргенбиз, бизни къанда ма былай деп, ол тюзюн айтып, кертисин айтып ёсдюрген. Аллах ёмюрюн узакъ этсин. Джылы келген акъсакъал ушатхан чыгъармаларыны кёп бетлерин азбар биледи. Хар къуру окъугъанлай турады. Къысхача, адабиятны сюеди. Айтханды деп пайгъамбар, зикирлени ашхысы ла иляха илляллах. Хапар келди тамамдан, сайланнган пайгъамбардан, дуния калам ахшысы ла иляха илляллах. Бютеу дуния хазнадан багъалыды, ангыласанг. Нек деп сорсанг, айтайым, ла иляха илляллах. Ай, мубарек адамла, бир сёз барды къаламда, бачхыч боллукъ сыратда, ла иляха илляллах. Бир келам бар дунияда, джандет ачхыч дейле аны, аны билип айтыгъыз, ла иляха илляллах. Къаламлы Иеси Аллахха саналаса, табынсанг, джангыз кере айтсанг да, ла иляха илляллах. Уллу Аллахны джибит дейд хакъ болгъан ислам диннге, дин башланад ла иляха илляллах. Уллу Аллахны джибинде хайыр уллуд дейдиле. Илму анда, дин анда, ла иляха илляллах. Дин къарнашым, исламда къаллай бир джукъларыкъса, айт джетгинчи аджалынг, ла иляха илляллах. Ёлсенг, рахматын берген уллу Аллахды, тюзелсенг, айта билсенг джюрек бла, ла иляха илляллах. Намазынга сакъ болсанг, ораза да туталсанг, джюрекден таза айтырса, ла иляха илляллах. Намаз этмеген инсанны оразасы болмагъан, сорууда айталмаз, ла иляха илляллах. Дин тутмагъан адамны ауур хисап ахыратда, кеч болгъунчу айтыгъыз, ла иляха илляллах. Сиз оюнну къоюгъуз, шайтанны ишин оюгъуз. Хар уакътысында айтып, ла иляха илляллах. Дин къарнашым, тюз ангыла, ахырат оюн тюлдю санга, айтыучу бол хаманда, ла иляха илляллах. Аллах къадар этгенле, дараджагъа джетгенле, айтыучула хаманда, ла иляха илляллах. Айтайыкъ, астагъфируллах, тилекчибиз рахматуллах, умутчубуз, я Аллах, ла иляха илляллах. Маула Аллах, сен бирсе, хатер этчи бизге, хар уакътысында айтыргъа, ла иляха илляллах. Фана дуниягъа келдим, хата, гюнах да этдим, джалбарама, кеч, Аллах, ла иляха илляллах. Уллу Аллахым, бир къара рахматынг бла къулунга, гюнахланы кеч манга, ла иляха илляллах. Соруу соргъан кюнюнгде айыплы этме, я Аллах, тилекчиме, ла иляха илляллах. Къыямат кюн махшарда кюн азапдан сен сакъла, гъарш салкъынын бир буюр, ла иляха илляллах. Ол дунияда, ахыратда онгдан китап алыргъа насып этгин сен манга, ла иляха илляллах. Сен сынатма, я Аллах, этдирме манга палах, солдан китап алдырма, ла иляха илляллах. Джети джаханим хакъдан окъугъанма китапдан, я Аллах, сен бирин да буюрма, ла иляха илляллах. Сегиз джандет ахыратда бирин бир буюр манга, тилекчиме, джалбара, ла иляха илляллах. Айтып сени аллынга барыргъа насып эт манга, джюрек ичинден келген ла иляха илляллах. Кёп айтыучу болама, джаратхан мийик Аллах, ахыратыма азыкъгъа ла иляха илляллах. Джан берген ауалымда бир сёзню сал аузума, иман бла айтдырып, ла иляха илляллах. Ата-аналаны да, эгеч-къарнашланы да хатеринге кёр, Аллах, ла иляха илляллах. Дуа, осуят этген адамла бар мен билген, рахмат этгин алагъа, ла иляха илляллах. Энди къояйым муну. Сёлейим. Садакъаллахул азим. Субхана раббика. Сабийлерин да аллай халиде ёсдюрюп джашагъанды. Бу кюнде туудукъларындан туугъанла да унутмай джашайдыла Осман хаджини юретиулерин. Сабийлери да тюз джолдан кетмей, аталарына да, аналарына да хатер этип, аланы айтханларына сыйынып, хар бир магъаналы джумушларын да аланы разылыкълары бла башлайдыла. Ма былай этмегиз, уллу кёллюлюк этмегиз, аман сёлешмегиз, керексиз джутлукъ этмегиз, керексиз къайгъыны джюрютмегиз деп, былай бир киши да айтып турама аланы. Аллахха шукурла болсун, тейри, адам айып да этер эсе, ма алай бир-бирлерине кёп къаш-башларын тюймегенле, ма алай ёсюп кетгенле, мындан ары да Аллах сакъласын энди. Юй бийчеси Къобанланы Зулихат бла 62 джылны бир-бирин ангылап, бир-бирине багъа да, сый да берип джашайды Осман хаджи. Балалары да, туудукълары да аладан юлгю алып, кеслерини юйдегилерин да аллай халиде ёсдюредиле. Эгечим, ма бу эгечим да аны бла уже 62 джылны бирге джашайдыла. Ол 62 джылны эки сёз айтып къыйнагъан болмаз эгечими. Не бизни къайынларын, не юйдегисин, не кесини адамларын, не немесин, барын, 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 барын сыйларын кёргенлей, хатерин кёргенлей, ариу айтханлай, былай этигиз, алай этигиз дегенлей, ма алай джашап барады. Аллах узакъ ёмюр берсин, Аллах насып берсин, иман бла, дин бла энтда мындан ары джашаргъа Аллах буюрсун. Эм гитче туудукъ Айша, джылай турса да, къарт атасыны зикирин эшитсе, тынчайып джукълап къалады. Алайын кёрюп, эрлай кёлюнге келеди. Къалай бир берекет, къалай бир рахатлыкъ, къалай бир уллу насыпды Аллахдан келген аллай адам джашаса юйню ичинде. Ла иляха илляллах, ла иляха илляллах десем, анасы сёлешип эссе, тынгыларгъа унамайды. Сора мен зикри айтханлайыма, ол сагъатдан тохтап къалады. Ма быланы барына да джукъларгъа унамасала, сора назмусу барды Мухаммад пайгъамбарны. Аны айтайым да, сора аны айтып, неме этгенлей, мен аны джартысына джетерге джукълай эдиле да, къалай эдиле. Аллах бла ёсдюргенме быланы. Эл иги десе, значит, игиди, кесинг иги десенг, иги тюлсе деген, былай смысл, аллай сёз барды да, там, Аллахха шукур, болгъан элде болгъанда игиди дейсе да, игисе, анга сёз джокъду. Къалгъанлагъа болгъан билмейме, бизге сабийлик игисе. Гитчеликден да неме этген сагъатчыгъынгда, ма, сагъатчыкъда айып да болур, сыртынга миндирип, адамны къатында неме этмегенликге, сыртынга миндирип, ойнатып, неме этип айланнганса, Аллахны разылыгъын тап. Кёп джаша да. Мен не зат айтарыкъма быллайда. Быллайда джангыз айтхан, ма бюгюнча Аллах бюгюн кюнюбюзню къызгъанмай, бир-бирибизни ма бюгюнча бир сюйюп, бир-бирибизни билип, бир-бирибизге эркеленип джашар кибик Аллах аллай насып берсин, атам. Сабийлиги да миллетни бек инджилген заманына тюшюп, кёп къыйын кюн ётдюрюп, бюгюн да миллетине джарап турады Осман хаджи. Арбазына келген бир адамны да тилеген джумушуна къарамай къоймагъанды, дейдиле юйюнде адамлары. Джерден, эгеччигим, нартюх пюртюк къой, будай пюртюкчюкню чёплеп алып къаба эдик. Тейри адамы. Былай баргъанлыкъгъа бир эчкичик бердиле да, сора ол эчкичикни, сауулгъан эчкичик болуп, ит бурунланы туурап тутуп, къайнатып, аны шай этип, ол эчкичикни сютчюгюн анга къошуп, ма ол эди кечинмегибиз. Эртденбла мен ол ёге анам бла атам къачан кетгенлерин билмейме, эртденбла келселе, ингирде къачан келгенлерин билмейме. Ингирге дери айланып, не 1 кило арпа таба эдиле, не бир 3-4 кило овёс табып келе эдиле. Аны юсю бла мухчукъ этип, аны ичип тура эдик. Сора будай сабанлагъа джайыла эдик да, будай немелей, будай баш немелейча. Овесчикле келип, тюйюп, Ма аны сыйырып ала эдиле бизден. Сора болмаса, кече жакъырын барып, кече жыртып келип, аны чанчхы бла ари ууп-ууп, аны жармачыкъ этип ичип, къайсы бир къыйынлыгъымы айтайым, даже. Ол айланнган жылларымны ичинде бир адамны кёлюне, жанына тийгенбиз деп да билмейме, чыртдан да. А биз бармагъан, биз жибермеген да бу элни ичинде киши къалмайды. Не дууа, не жаназы, не ол, не бу, къыйынлыкъ, зауукълукъ да хар ким да бизни келгенин санайла, ол чакъырылгъанын санайла. Бармагъан жерибиз жокъду. Бу элни ичинде Артыкъ да Бек-Осман а чыртдан да бир жерден да къалмайды. Бу орам алай тургъанлайына Османны боюнда Тёшкекен. Энди Аллах саулукъ берсин, ёмюр да Аллах берсин. Бир тукъум бир жерден бир айып алгъан жерибиз болмагъан, кишини кёл къалдырылса болмагъан, нелле бир жыл жашай эсек да, ол 30 жылны ичинде бир адам бизге былай деп да айтмагъанды, биз да кишиге кёлюбюзде кёл къалдыбыз болуп да айтмагъанбыз. Аллах саулукъ берсин, Аллах Тагъала тюз иннети барды. Ол иннетин Аллах Тагъала тюзлюгюне, ахыратына, дуниясына да берсин. Юйдегиси да тюз юйдегиси барды. Бары да алгъышлы айтырча, аллай бир семьялыла. Андан сора билмейме, бек кёп адам анча болгъан эдик деп айталла. Къыйынлыкъда, зауукълукъда да бир жерде, бир жерден баш бурмагъанды. Хаман алгъа тартханлай, тартхан ёзгечик бек тер дегенлей, хаман жаназыда, дууада да хаман муну тежейле бары да алгъа. Осман хаджи: «Адеп-намыс иманны жартысыды», — дейди. Сыйлы Къуранны азбар билсенг да, адебинг, намысынг болмаса, суугъа къуйдунг да къойдунг ол бир жартысын да, дейди. Ата-ананы разы этигиз деп насихат этеди жаш тёлюге. Жашха, жашлагъа алай айтама мен. Ата-ананы къачын кёрюгюз дейме. Не аламат Къуранны азбар билип тура эсенг да, атанг, ананг разы болмаса, санга ахырат жокъду деп турады. Мен ма былагъа бюгюн-бюгече да айтама. Мени разылыгъым болмаса, ма была жолгъа чыгъып, кетип, менден разылыкъ алмай бир жолгъа чыкъмайла. Бир да разыма, быланы меннге неме этгенлерине. Бюгюн ма былай чабып келип, атам не эте турады, анам не эте турады деп келип, кетип, келип, кетип туралла. Мени жаным да адеби да болмасын, асыбы да болмасын. Къач эте билмей, уллуну, гитчени къачын эте билмесе, сагъыш эт. Алайды да, аны, къызым, ма алайды, энди бюгюннге шукур этип турама Аллахдан, шукур намаз да этеме, къазауат этип, манга бу кюнню берген, мени бу неме этген. Былагъа айтама да, сизге, аны, жукъ болуп инджилгенден эсе, намаз этип къыйналгъаным игиге санайма дейме да, была да къууаналла деп эте турама. Бюгюн кюнде да миллетни жумушуна жарагъандан сора да, юйде жарлылыкъларына да кесини къолу кёп жетеди Осман хаджини. Ишлеген адамны ёлтюрмегенди деп айтханлай турады. Энди айта элле, акъылынг жетмей, ауур ишден иш жете деп. Былай ишлеп тургъан, Аллахха шукурла болсун, не ауругъаным болмагъан, не сани мен болмай келгеним болмагъан. Аны ючюн эдени артыкъ неме этип кетген жерим да болмагъан, эдени ол мазаллы байла болгъан болла, ма бу юйчюклени ичинде ма алай тынчлыкълы, рахатлы жашап тургъанма, эгеччигим. Не айтып махтанайым, бар махтаныр жерим жокъду. Не окъумагъанма, не врач болмагъанма, не директор болмагъанма. Жаным бла жан къазауат этип, кюрек, бокъ кюреп айланнган болмаса, сокъуранмайма алагъа да. Аллахха шукурлу болсун. Инджилген жерим жокъду. Хар бир адам бла да, жууукъ бла да, хоншу-тийре бла да ариу жашаргъа юйретеди хаджи адам. Урушуп, ачыуланып сёлешген къой, эрши къарап да кёрмегенбиз ёмюрде деп айтадыла Осман хаджини билгенле. Мен атам кичилик заманда узакъда жашагъанма да атамдан. Аттямдан узакъда жашагъанма да. И бир да бек жалеть этеме, что алай узакъ жашагъанбыз. Потому что хар кюн сайын келип, атабызны кёрюп тургъандан, аттябызны кёрюп тургъандан иги зат не бар. Келсек, аттям къолума келейим да, чабышып аттямы къолундан келейим да, кишини да иймейим аттямы къолундан. Барысын да, аття да айтырыкъды, барысын да къыстап. Барысын да къыстап, сабийни къысына къоймай эди. Бу этип къыстап, ары айланып къыстап къояма. Мен ол жарагъан къыз болгъан сау. Аллах, Аллах. Аттям меннге Мухаммад пайгъамбарны, саламы анга болсун, аны юсюнден болгъан затны хапарларын да аття айтханды. Бек ыразыма аттягъа, сау болугъуз. Аттябызны барысы да махтадыла, мен да айтайым. Туугъандан бюгюннге дери аття ёсдюргенди. Ання бла аття болмаса, бизге алай къарагъан, не урушхан этмей, не къычыргъан этмегенлей, алай ёсдюргенле. Адет, намыс, не зат керек эсе, аны барысын да бергендиле. Бюгюн кюнде мен Хурзукда, ну, къалай айтайым, Къарачайны чыкъгъан джери дейле, андама да, андагъыла да бек сейирсинелле, къайдам, биз адет-намыс неме этгенле деп, и то ала сейирсинелле адетни аллай бир билгениме. Аны барысын да аття, ання юретгенди. Ала болмасала, мен да биллик тюлем. Конечно, бек сау болсунла, Аллах разы болсун экисине да. Эртденбла 9 сагъатха барады хар байрым кюн сайын Осман хаджи межгитге. Адамла джыйылгъынчы намаз этип, Къуран окъуп, зикир айтып турады. Анзор хаджи бла бирге кёп джылланы миллетде адамланы джарсыу кюнлеринде дуа окъуп, зикир айтып турадыла. Мийик болгъан Аллах, таза Аллах, бол дегенлей болдургъан, джокъ дегенлей джокъ этип къояргъа къолундан келген Аллах. Сенден джалынып тилейбиз, ма былай келип кёресе, болмагъан затны, затда биз этмегенле къадар кёл берип, эс берип, неме этип. Я Аллах, юйюбюз бла, элибиз бла, районубузгъа да. Я Аллах, сен край бла, сен бизге да тынчлыкъ, рахатлыкъ бер, къралыбыз бла да. Я Аллах, дунияда айланнган аурууладан, ёлюмледен, чырмауладан сен сакъла. Джангур бла, къар бла, джер бла, буз бла келген, джер тебреннген, суу алгъан къыйынлыкъладан сен сакъла. Я Аллах, ачлыкъ, джаланнгачлыкъ, къыйынлыкъ джетдирме. Гяуур къолуна салып, гяуур зорлукъда инджитме. Ислам динде джашарча, я Аллах, кюч, къарыу бер. Дунияда айланнган къыйынлыкъланы, я Аллах, сен барындан да кери эт. Кёресе, муслиман халкъ, миллет, къралла бир-бирлерине джау болуп айланалла. Барын этдирген Аллахды. Я Аллах, ол затланы барын тюзюне айландырып, юсюне ангыларча, я Аллах, сен эт. Я Аллах, тиле деп кесинг эркинлик бергенбиз, тилейме. Я Аллах, ма бу районубузгъа да, элибизге да, аталарыбыз, аналарыбыз, эгеч-къарнаш, барыбыз да бир иннетли болуп, бир джолда, бир тюзде джюрюрча, я Аллах, насып эт. Бир-бирлерин сюйюп, бир-бирлерин багъалатып, бир-бирлерин тута билгенлени аджалла боллукъма. Мен да Аллах да былай айтады дейди да. Я Аллах, аллайладан Аллах бизни этсин. Келир ма бу заманнга да Аллах къууанч бла джетди. Бу келген къышны да, я Аллах, сен огъурлу, хайырлы къыш эт. Къууанч джазгъа къууанып, сюйюнюп джетерге насып эт. Ма былайгъа келген санларыбызгъа, Аллах, эки дунияда къыйынлыкъ кёргюзтмейин. Ары баргъаныкъда не саулугъубузгъа саулукъ къошулгъанды, рахатлы болгъанбыз деп, не тюрлю инджиуледен, къайгъыладан Аллах кери этсин. Юреги бла, юйю бла кеси кюсюгенча, Аллах, насыплы болуп джашаргъа Аллах насып. Мен тилек тилей билмейме, Аллах алгъышлыкъ этсин, Аллах барыбызгъа тынчлыкъ, рахат. Келир бу заманнга дери ма былай джетерге Аллах рахмат. Энди, в общем, бу элни ичинде адам, эл ортасында айланнганлада мунуча адам джокъду, мен билген бла. Мунуча джерге чёкмейин, юйюм, кюнюм, къайдам, малым, рысхым, джумушум, джарлылыгъым деп айтмайын. Халкъ ючюн джаратылып къалгъанча аллай бир адам, мен ангылагъан бла. Хар кимни Аллах деп барып тургъанбыз. Бир къауумла бестирип баралла, бу Аллах ючюн барады. Аллах ючюн барабыз. Ансы Аны рысхысы барды, юйю. Аны, наоборот, аллай онгсуз адам келсе, оллахи, не бла болушур, не бла неме этерик деген этип, алай джаныбыз ауруп, алай къыйланып барабыз. Аны къыйланнганына къыйланып, ол юйюн джарсыгъанына неме этип, я Аллах, муну бир къалай этип, кёлюн чапырыр эди адам деген этип. Осман хаджини юйюню босагъасындан киргенден башлап, чыгъып кетгенибизге дери джюрегибиз бла ангылай эдик ол тюз бир къарачай юйден башхасы болмагъан юйде болгъан берекетни. Берекетни уа ма быллай терен акъыллы, терен ангылы, бурун намысны унутмагъан акъсакъалларыбыз этедиле. Къатындан кетерге кёзюбюз къыймай, талай сагъат кетгенин да эслемей къалдыкъ. Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. اللهم رب هذه الدعوة. Хурметли къараучуларыбыз, джашауда иманны да, намысны да бирикдирип тута билген адамларыбыз кёп болсун деген муратыбызны билдирирге баргъан эдик Осман хаджини юйюне. Осман хаджиге да кёп саулукъ, кёп эсенлик, кёп къууанч теджейбиз. Быллай адамларыбыз кёп болсунла. Сау къалыгъыз, эсен тюбешейик быллай бериулерибизде.